lanjut kok. Jenis ya nu sih. Nu jenis ya. Như keng sing idang nekeun jaler sih. Oh yu nih kelepet tuh. Kletak gitu. Agan ini. Oh, di sini bukannya. Oke. Karena mau tahu tengah. Dah. Monian kan ya. Pengadaan. Kemarin menang ya, pengadaan. Ayo silakan. Kita ngopi, sap ngopi kopi. Tumpun. Yang di ini ada mancing. Ngopi. Senang kopi dia. Itu nak mancing gitu. Bu. Ngetes. Coba testing dulu. Ingan sih baton. Terus tuh. Ada di tuh. Konon gede ya. Karena nggak ada ikan di tengah, jadinya mancing ungang. Pinggir-pinggir. Biar ada hiburan. Mancing ungang. Ih, gede sih. Gede. Kan ada fresh. Ini celak dia. Ini ada. Hah? Ini ada. Untuk kita dua gitu.
Ih. Lama-lama ternyata seru. Baby. Kompres. Oke, mancing dini bagus tuh namanya. Tetapnya. Udah, Mancing dini tetapnya. tutup. Bawa ke masuk mau. Uh. Lang sih. Dah dulu nih ya. Ya, carut. Oh, cilap sih. Moncel. Itu soalnya Saya ngisi biji. itu gelap. Hilang. Itu.
Oke. Ini ada kan? Ini Kok mancing gitu sebenarnya? Hah? Ih. Pelan-pelan melali ke suwung. Cekeng kan jijit kan kor-kor sini.